Halo guys, welcome to my channel. Han Lamsokgo ani YouTube channel ngai ini vlog ngai second vlog nai bayrok ngai nai tuni norok ani vlog no soya kari te pilih simi paithak jora ngai bayrok norok ani channel tabu bokko talangi tong ngai norok subscribe te like comment share klane norok tapokdi nai tuni norok ani video no soya kari te pilih simi paithak jora. Guys, finally sorok kasing tabuk shopping mall nadi norok nugi tong na ri kam di night tong. Okay, sing tabuk norok tekisa pasingo surumot nuk nai omong ka Kiching ni mani ka sotor manuk de blend na tong. Oro daily off hari uitong omong kan mall kotor bla. Bang ma mani tong jago bag di iro tabuk iri ni di alkalka zot tong bang ma mani tong jago gabon bagai hari widong daily naithok norok nugui mankha mong ka bufang ni mamang joto sanamjak keiri kwbangma surum alkal ka tong bairok norok ani video no naithok jakna nei ang khaklayo norok ani video no soya kari naithokman bagai pulen simi paithak jora ani video no naithokman bagai belai no hambai norok ani blog no naithok jakam ke like comment share khlane norok tata hambai.